Sabino u Riek Machar u ben majmuat u kida. Anas de gamu min Riek Machar u mashu le Dinka bitahum, rajau naman Karbino masha asas lo haraka bitau, hasal al hasal leu fi Bentiu. Naman teji hina le modu bita da haraka wahid. Da hum bigulu ma yelidum. Bardu naman hasal fi 2013, Doctor Riek Machar tala fiu Dinka, fiu na Deng Alor de Denkawi. Fiu Wiya Deng Ajak de Shulkawi. Al haraka bitahum al kanu fi 2013. Fiu Shirilo Yiteng, fogu nas ketir muaridin. Hatta al bigulu Makuei Lueth da kan fi majmua bita Doctor Riek Machar. Hal da kan Nuer barahum? Fi 2013 al kan inshagu naman. Lakin ashan haja de ben Dinka wa Nuer, masha gasadu Nuer, katalu Nuer door to door. Hal katalu Dinka bita Abyei? No. Katalu Dinka bita Ala Nil al kan fogu nas fi le tabi le Riek Machar? Ma hasal. Masha katalu Nuer. U naman mashu weslu fi mishwar haggahum, mashu infasalu, gal la, ma bnamshi ma Doctor Riek Machar, ma bnamshi ma Nuer. Raja wara. Masha amalu G shunu, G10. Masha amalu majmua 10. Fa gadu rajau le Salva Kiir majmua al 10, u gadu ma Salva Kiir, biga akher lom, lanu kan der ya yakunu gada fi al movement, ima yanfasilu. Fa kan da kalamu. Naman Riek gal lom la, ana bagudkum, Nuer gal la, itu nagudkum, galu la, akher lena Salva Kiir. The same thing bardu hasal naman nas mashu Pagak. Nas Dawa Turjong mashu, nas munu mashu, nas Agier Machar mashu. Wislu fi wen? Wislu fi Pagak. Gadu fi Pagak, istakbalum, huras bitahum kan amna Nuer, ma katalum. Nas Dawa Turjong ma katalum, huras bitahum Nuer. Al bahrusum de la Nuer. Al bijibu lom akil de la Nuer. Ma hasal mara habashum. Naman rajau, naman galu derin ashan yakunu gada, naman ligu nufusum ma gada, al bigudu al haraka rajau le Salva Kiir. Tayib, de tijib lena munu tani? De tijib Dinka min sama ashan yaji yagif ma Nuer? Fi Dinka lisa fi sama hinak ashan yaji yagif ma Nuer? Ma nafsi Dinka al wahid del. Ana ma bagbal, ana ma bugul, Dinka ma bigushani. Dinka mumkin yagushu Riek Machar, yagushu Gatwech Dual, yagushu Taban Deng Gai, yagushu ayi gada bita Nuer, lakin ma bigushu Deng Tong. Ma bigushu, lanu ana badrus al tarikh. Ana badrus al tarikh u barif al zol da kam marra gashani. Zol lo gashak, gaid yagushak, wa inta gaid takbal bil gash, inta ya balid, zol da ma balid. Ana Nuer ma bagbalu be gash tani, galu fi Dinka, wallahi fi Dinka. Nas Equatoria ya nas al waqfin maana. Nas Equatoria hatta hasal shunu, Equatoria waqfin maana. Nas Equatoria ya nas al waqfin maana, wa hasa haliyan rafin silah maana sawa. Nihna binaqbal be Equatoria, hatta lo mashina Equatoria, le ma bnahbish ay Equatoria. Lo dakhalna Equatoria al-lela, ma bnahbish Equatoria, illa Equatoria al ma Kiir shayil silah diddana, ya mumkin biktulu fi harib. Lakin ma fi Equatoria gaid yamshi yaktulu fi betu wala yaktulu fi hilla bitau, la. White Army lo khash al-lela, inta gulta Equatoria bisibak. Ma bahbishak. Aw ay jesh ta Nuer lo masha fi Juba, ligak, ma bihbishak. Al-lela fi Juba, lo inta gaid fi Juba, alak ala num be training. Khalik indak training juwa. Al bigulu shaddad da, khalik indak num be shaddad bitak juwa. Lanu Juba da ayi zaman, ayi zaman, Juba binfajir. Num be shaddad bitak. Wa lo inta rajil, num be train suit bitak be juwa. Fa bas de nagul lekum inu anihna ma fi gash tani, ma fi balbata fi nus, ma fi. Mumkin tabalbutu, lakin balbata fi nus ma fi. Inta lo gaid fi Juba, inta lo mara, num be shaddad bitak. Khalik indak shaddad wa malabis bitak be juwan. Lanu ayi zaman Juba infajar, laman tagum jari bikun indak haja tagayir behu. Laman tagum jari bikun fi haja bitagayir behu fi nus tarik hinak. Mahal ta mashi fogu, mahal ta wajja rasak fogu, bikun fi tagayir hinak fi juwa gaba fi shunu, bikun da gayar basit fi jismak. Lanu ma hatagdar tashil maak malabis lo Juba infajar. Lo Juba infajar, ma fi haja ta bigayir behu malabsak. Fa Juba da zay al qumbula al muaqqada. Fa ayi zaman, White Army bikhush fogu, wa Nuer bikhush fogu ayi zaman. Ashan kida adokum warning kida. Fi warning fi Ayod hinak, inu nas Ayod mumkin yasalu Bor al-lela ya bukra, baad bukra, nas mashin gidam. Fa anihna mashin gidam. Ma fi zol raji wara. Zaman kan Nuer bigod fi mahal wahid, bahrisu nufusu mahal wahid, lakin la. Nas mashin gidam. Ita Nuera, lo fi mahal, lo ita fi ayi mahal, balig nafsak fi mahal agrab nas lek. Ma tagul le gal de Equatoria, lazim amshi le bele Nuer, kadab. Lo ita legit Equatorian bidrabu silah le Dinka, agod maum. Lo ita legit zol min East, min Western Equatoria, shail silah gal ana zalan min Denka, agod mau. Ma tagul gal ila tashig al ard da tamshi ila beled Nuer, kadab. Lo ita fi Eastern Equatoria, lo ita legit zol al badrab silah le Denka, agod mau. Shala ita lo git shaitan, gal mashakil Denka amshi mau. Ma tagif gal ila tamshi beled Nuer, ana beledi fi Fangak, beledi fi Akobo, ila amshi Akobo awal, ila amshi fi Nasir awal, kadab. Ma fi haja gulu gal ila tamshi Nasir awal. Mahal al belgak fogu, adrab fiu silah bitak. As long ita gaid silah did al zol al ita mushakil ma adu bitak. Adrab silah bitak. Zol lo gal lek bas, gal lek ana gaid nashakil Denka bas, amshi warau. Ma tagod tagul lek gal ana der amshi lahadi beledi, u der amshi lahadi bas murtan murtada, la. Fi shakla kulana wahid. Mot da wahid. Mot ma barif gabila. Mot ma barif gal ana gabila kida, la. U harib ma barif ana gabila kida. Harib da harib. Laman kunna fi SPLA zaman binaharib, binamutu, ma fi zol gal gabila kida. Nas kulu bimutu fi harib. Silah ma barif da gabila kida. Lo ja silah darabuk fi hil ta gaid fog, lo darabu nas al hil da, biji bidarabuk maun sawa. Fa ahsan ita tatla barra ma nas del. Fa da risala bitai le nas al gaidin fi Juba. Al muhim khalik be shaddad bitak, aduni tam, aduni tam. Ita gaid be shaddad bitak. Aduni yet, aduni tam, give me tam. Ba ka agod be shaddad bitak. Fa da risala bitai le kullu zol, agod be shaddad bitak. Fa da risala bitai lekum kullakum. Nugul lekum kullakum, God bless you. And God bless Junubin tanin. Fa nugul lekum. A jiɛn dee lar yien nɔnɔ bä loc kä thoŋ Nuɔrä bä jiɔni yɛ ruacnɛ kɛ nɛ kɔn mɛ tɛk guamɛ i̱ ŋa̱thin cu lim ni ɣöö ŋänɛ ŋä raan nɛ ŋä Nuɔrä bä wä ni rɛy lɔkä bä ba yɔ rɛy lɔkä bä mac wä yɔknɛ kä kööb bä mac wä yɔknɛ kä pan gak nɔ gua̱a̱ ti thi̱n yɔr mac du thi̱n. Thank you, bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Ba bɛ la ni yɛ ɣöö news kɔn cɛ lar mi ci bä let bikɛ la wä nyɔ liɛŋ ni walɛ video biɛ la wä nyɔ kɛ liɛŋ. Ɛn wä nɛnɛ ci ja̱a̱ŋ Puɔt Bo̱o̱r, ɛn wä nɛnɛ garä kɛ ruɛdi, garä Nuɔrä kɛ ruɛdi wä kɛ nhiam, garä IO kɛ ruɛdi wä kɛ nhiam, garä IO ti kɔn te kä buɔth in dial kɛ ruɛdi nä, ɛn IO cɛ lɛc kɛ ku pay ŋeny, ŋeny na ɛn IO mëë dan nɛ yɛ dual lä dhal jɛ ko̱r, ɛn IO yɛ ŋaram kɛl, Nuɔrä yɛ ŋaram kɛl rɛr ji̱ ko̱r. Ɛn IO cäŋ ci duɔth ni dan dhiec thi̱n ŋot ɛ ba ko̱r tɛɛrɛ kɛn. Cäŋ duɔth ni dan dhiec kä IO ca rɔ bi thilimu. Ba lɛr nɛnɛ ba kuiŋ ni guɛth dɛ thil ram bi rɔ thilimu. IO ni diaal cä la ni IO kɛl. Yɛn IO ni diaal kɔn tiakä IO. Yɛn ni diaal kɔn tiakä IO. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ko̱r ɛ ko̱r. So ko̱r ɛ ko̱r. Cu lim ni wun nɛ ŋänɛ bä tekɛ IO, ŋänɛ bä kä IO danä kä yio̱t. Bä kä IO danä kä ji̱ dhi̱i̱r nä kä pan gak. Bä kä IO danä rɛy lɔkä. Bä kä IO danä guɛth mɛnɛ. No. Tɛkɛ video mi lɛ rɔ kɛ social media mi ca lɛl wä kuny lɛl jɛ wä kuny ni mɛ tɛk kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Video dan ci wä kuny ruac thin mi wä dɛŋ virus mi yɔal dɛŋ kɛ ŋuɔ video lɛr jɛ ni mɛ dan tɛk kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ video ma niɛw kɛ jɛ video ti niɛw ka thin cɛ kɛ ciɛ video mɛ ni mɛ tɛk kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ni mɛ dan ni la lat ni wä ba nuɔrɛ thu ja̱a̱ŋ ɛn wä kuny. A jɛn gua̱a̱ dan kän ni la gar ci mi nyal ni dan ŋudɛ, ɛn ni dhol jäŋ mi yɔal wä kuny mi ci rɔ declare. Ɛmɔ wä kuny. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, ko̱r jɛ ka̱c raar, thilɛ gua̱a̱ mi bi lat ni jɛ ca wee gua̱a̱ ko̱r ɛmɛn, tɛr ko̱r. Video mi wi̱i̱ ɔ jɛ, video mi wal cɛ jiɛk, cɛ la dee ŋɛ virus, that's fine. Thilɛ mi lo̱o̱ thi̱n, cɛ juɔr ram mi kueth ŋuc wä la diɛɛr kɛ jɛ, cuɔr ruac kɛ kui̱dɛ, kɛ cuɔr jɛ guic cɛ kɛ ɣöö ram mi jiɛ mem cɛ i̱ go̱rä bɛ kueth, bɛ kueth. Bi social media mɛ ram mi ciɛ go̱rä bɛ i̱ kueth. Cu la wi̱i̱ käp ni jɛ ŋa wä kueth bi ŋä mɔ bi rɔ päth ŋɛ̈ny lɔɔrä nɔ cɛ jɛn. Social media ram mi ci dun a lo̱k kɛ ram mi wi̱cɛ ka̱c duɔ̱ɔ̱r bɛ i̱ kueth. Ram mi te lɔcɛ kɛ niɛr mi tɔt bɛ i̱ kueth. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n tɔ̱tɔ̱. Wä nakä wä nhiam, ko̱r ca ku pay nhɔ cɛ jɔr wä ni walɛ mɛ yɛr mɛ cɛ lar yɛ ko̱r ca kap raar. Wa i̱ ŋa̱ thi̱n ɔ yɔr macdu. Thilɛ mi yɔal lɛ jiök, thilɛ mi yɔal lɛ wä ya wen nɛ wä la yɛ kɔn ciɛ nyɛ ŋun ɔ wa i̱ ŋa̱ thi̱n ɔ wä ŋa̱ mɛ ji̱ lɔ a wä ŋa̱ pan gak yɔr macdu. Ji̱ lɔ a wä ŋa̱ rɛy ga jiök yɔr macdu. Ji̱ lɔ a wä ŋa̱ rɛy ga ja yɔr macdu. Ji̱ raan pan gak wä ŋa̱ rɛy ga ja duecni kɛl ga ja ca macdu mi ŋi̱i̱c mac mɛ mac wurɛ pan gak. Ca bi wä ŋi̱i̱c. Mac mɛ ca bi wä ŋi̱i̱c mac mɛ ra mac dhol bin tiɛ wä jɛ dɛ duec yɛ. Mac lulɛ kɛl kɛl liw. Ca macdu bi ŋi̱i̱c mɛ duec yɛ kä Equatoria ba wä mac mɛ duec yɛ kä Equatoria mɛ. Ɛ ba ŋi̱i̱c. Ci ca bi diɛth ti ruac la di mɔ, nyɛ nyiɛrɛ ma ŋäc thuŋ nuɔrɛ nya ci rɛ cɔl Struck Majak kiɛŋ kɛn bi diɛth ŋä thin tɔtɔ. Ma go̱o̱ri wunɛ nɛ, a ba wä ko̱o̱r, wä nɛ ta̱a̱ thin ɛ ko̱o̱r. Nɛ nɛ bak kɛn ruaŋ cɛ dɔɔdɛ yɔn nɛ kɛ ruaŋ nɛ wän ta̱a̱ ko̱o̱r ni te di mɛ. Ɛn motivation puɔ̱ny ni cieŋ ta̱a̱ rɛy dee dɔ̱ŋ dee tekɛ motivation dee na la mɔ ɛ motivate dee wiaa ni kär dee na jiö canɛ wä ko̱o̱r dee na jiö buɔ̱m rɔɔdun dɔ̱ŋ derɛ nyɛn dɔɔdɛ kä dee ŋä gaŋ bä ɣöö rath. Cɛ lun ni wun ni ŋän bä mac wä yɔr wa duec ni mac ɛ ŋän. Ta̱a̱ kɛ dhɔl duac kɛ mac. So cɛ ŋän ci bum ni duundɛ ŋän. Cɛ ko̱r dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ rɔadɛ. Ko̱r ci wädɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ko̱r wee yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kɛ rɔadɛ ko̱r mɛ ko̱r nuɔrä. Gaat nuɔrä ka thi̱n. Gaat nuɔrä cɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ rɔadɛ. Gaat nuɔrä cɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ rɔadɛ. Gaat wunä nuɔrä ka thi̱n. Ciek nuɔrä ka dap kɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ kɛ rɔadɛ. Ka ca luäŋ dɛn tɔ̱a̱ŋ rɛy nuɔrä. Mɛ go̱o̱n dɛn tɔ̱a̱ŋ. Wä thi̱n ɛ waya mɛ jiöl kɛ ŋam yɔal dɛn tɔ̱a̱ŋ rɛy dun ba i̱ jiök kɔn tin. Kɔn dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ kɔn diaal. Mɛ wi̱i̱ but ɛ wi̱i̱ rɛy nuɔrä wi̱i̱ nuɔrä wä jiök nɛnɛ. Ɛ nɛnɛ ɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛ jaani ba i̱ jiök kɔn dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ kɔn diaal. Wi̱i̱ wä ka i̱ wä a wi̱i̱ nyieny nyin a dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛ jaani ba i̱ jiök kɔn dɛn tɔ̱a̱ŋ mɛ kɔn diaal. Manɛ nyiɛrɛ mi wä nyal wä thi̱n nyal bɛ i̱ jiök ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ ta̱a̱ ko̱r. So kɛn ciek bɛ jiök ŋän dɛn tɔ̱a̱ŋ ta̱a̱ ko̱r. So dɛn tɔ̱a̱ŋ kiɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛmɛ ruac kɛ ji̱ mɛ kä social media. Dɛn tɔ̱a̱ŋ ɛ mentality kä ɣöö wanɛ ko̱r. Ɛ mentality kä ɣöö wanɛ ko̱r, ɛ support kä ɣöö ko̱r ɛ jɛ te thi̱n ta̱a̱ ko̱r. Thilɛ ko̱r Jubɛ mi wa̱a̱ thi̱n mi bi ŋä nɛn, mi wa̱a̱ Jubɛ wä Jubɛ, mi tɛ ko̱r mi ŋot mi kä bɛŋä lɛ wä nyɔ jiäk. Lakin ŋuanɛ ka thi̱n. La jiök ni ŋa ka tɔ̱a̱ŋ a ruac ni ji̱n nyuuri ba kɔn lɛl. Ɛŋu cɛ la ram mi di ŋu wa nyɔk lɛl muɔɔr. Kä nɛ ŋa̱r wee ma jɛn nhiam ko̱r, nɛ thäl pa jaa nhiam ko̱r tädi. Nɛ thäl pa tɛl pa jaa nhiam ko̱r, cɛ thun talimat. Ma bäkɛ thun talimat, cɛ rɛ ma thop kɛ thäl pa mɛ. Nɛ thäl pa tɛl pa jɛn ko̱r, thäl pa jaa nhiam ko̱r. Mɛ ci thiec tädi pany thäl pa jaa nhiam ko̱r. Thäl pa jaa nhiam ko̱r. Wuri alä Puɔl Nɛŋ jaa nhiam ko̱r. Wuri cɔal ɛ garɛ mɛ, mɛ la ruacɛ mɛ cɔal ɛ, cɔal di dhol an mɛ dhol lɔ kä mɛ cɔal ɛ garɛ mɛ spokesperson kä SPLM mɛ. Jaa nhiam ko̱r kä SPLA, jaa nhiam ko̱r. So ko̱r puɔ̱ny nɛ cɛ lun ɛ na diaal ɛ bi nak wä te nhiam ko̱r cɛ jɛn ko̱r la cɔl nan ciaŋ ɛ bɛrɛ, ɛ bɛrɛ ko̱r, bɛrɛ ma ji̱n wur, ɛ ko̱r cäŋ cɛ ben. Cɛ cuŋ ɛ ko̱r. Kä cäŋ ka ben cɛ cuŋ ɛ ko̱r. Ko̱n ko̱r cɛ duun ram kɛl. Ci nyieny ni ŋän kɛ personal in di kulɛ jiö bɛrɛ bɛ nyieny ni kɔn ji̱. Dhil ŋä cɔl dɛn tɔaŋ ŋä cor tɔk wä bɛrɛ kɛ bɛrɛ bɛ nyieny ni bɛrɛ bɛ nyieny kɔn ji̱. Kä ma ji̱n cieŋ mi cɔl iŋä ma ko̱r duël nyamaar ŋuɔ luaŋä jɛ karɛ tay. Kɛ nɛɛni ji̱ ci ram mi ti kɛ thurɛ ciek yɛ ram ma ji̱n nyal. Bi mar nyan nath yɔ̱ŋ kɛ nɛɛni thurdu thurɛ ciek. Bi mar nyan nath yɔ̱ŋ mi go̱o̱r ni kä ma ji̱n nyan nath yɔ̱ŋ ci rɔm moc ciek dɔ̱diɛn kä cɛ ku gɔaa. So ŋäcni jɛ ɣöö mi go̱o̱r ni ko̱r duëël ŋuɔ̱tdɛ karɛ tay. Ŋuɔ̱tdɛ, ŋuɔ̱tdɛ, ŋuɔ̱tdɛ ŋän ŋuɛ̈r karɛ tay nyamaar jɔkä bumɛ ti yɛ rɛ jɔk mäl. Jɔkä bumɛ tet cɛ rɛ jɔk mäl. Ta̱a̱ kɛ gat mi duun ti̱i̱t mi dee kɛ 2 years old. Ŋuɔ̱tdɛ injil lätdɛ yɛ rɛ, cɛ rɛ kɛ, cɛ rɛ arbiɛ mi ji̱ di transmission ŋuɔ̱tdɛ is working well. Ma ji̱n nyal mi go̱o̱r ni ko̱r duëël, ma ji̱n ciek. Mi go̱o̱r ni ko̱r duëël, I'm ready. Ci cie cɛy bi ca nuŋ dhɔl ŋuɔ̱tdɛ ŋän kɔn dhɔl ŋuɔ̱t ta̱a̱n ko̱r. Ma ko̱r duëël na go̱o̱r ma nyɛ nyimaarɛ ci warɛga gɔ̱rɛ mɛ gɔ̱rɛ mɛ cɔɔr rɔɔdu nyamɛ jaakɛ. Ma ji̱n nyal ŋäth ɛ ɣöö kɛ tɔaŋ. Duŋ thilɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kun a la ci na di̱t kun a la puɔ̱i. Dee nyuɔ̱th ji̱n kä tɔr ni, kä tɔr ni ŋuɔ̱t ɛ jäl. Dee nyuɔ̱th ɛ pay di̱t rɔ bar ɛ pay in dee na rɔ bar kɛ bi̱i̱t rɔ pay nyaat mɛ yɛ nyuɔ̱th ji̱ kɛ nyaat maar. Ma ji̱n nyam ɛ tɔt ŋuɔ̱t ɛ dee tɔaŋ wee thiriw. Dee tɔaŋ kärɛ dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ wee thiriw. Mɛ li̱i̱p ɛ ni di kɔn di ci dɔ̱ŋ di kɔn a ruac ni kɛ kɛ li̱i̱p lɔɔrä. A dee tɔaŋ ŋuɔ̱t ɛ wee thiriw. Tɛnɛ ŋutɛ. Ka cäŋ a bä ŋuɔ̱t a bɛ lar bi wɛŋ ɔ dee nya dämaar. Yɛr nya na yɔ̱ŋ mi la cɔl ŋän ci rɔ mar nya na yɔl a cɔl ŋä dee tɔaŋ a bɛrɛ. Ŋuɔ̱t a wa thiriw. Tɛnɛ yɛn kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ dɔ̱ɔ̱r i̱ pi̱i̱kun ŋän ŋuɔ̱t a wa thiriw nyɛ kɛ riɛn nɛn ma wi̱i̱ nɔn a ko̱ duëël. Bä mɛ tet yar a jɔk a jɔk mäl. Mɛ wi̱i̱ lat in a ko̱ duëël kɛ ɣöö ci gui̱t a pany gɔ̱r i̱ ji̱n nyal. Nya dämaar mɛ ci käp tät i̱ pany canɛ lat kɔn i̱ ji̱. Dit bä raa läŋ ni ruɛyku. I'm telling you, I'm not joking. I'm very honest. Dit bä raa rɛ pany di nɛ ruɛyku kɛ na päl ɣöö ji̱n nyam mi tɔt di nɛ ruɛyku kɛ na nyadɛ maar kɛ nyadɛ. Kɛn ci ni te dɔŋ di kɔn yi dɔŋ. Moli sap du gɔaa. Ciöl a cɔl ŋä nyan na yɔ̱ŋ a bɛrɛ bɛrɛ Jubɛ. Dee tuaŋ bɛrɛ Jubɛ. Ɛn tɛn pany di rɔ kɔn ɛn buɔm rɔ ni kɔn nyan na yɔ̱ŋ jɛlɛ kɔn kɛɛl. Dee ji̱n bɛ di rɔ man ni thi̱n. Di rɔ man ni bum dee ɛn tɛn di mɛ. Dee tuaŋ still new ku yɛ. Wa wi̱cɛ wä lɛl ku yɛ, dee tɔaŋ still new, dee tɔaŋ kärɔ dɔŋ jɛ kuën ji̱ gɔaa, dee tɔaŋ ŋot ɛ. Dɛn Tuaŋ ŋot ɛ yaŋ mɛn cual jɛ yaŋ Dɛn Tuaŋ ɛ jɛ kuën ɛ ji̱ gɔaa. Cual ɛ yaŋ Dɛŋ. Wä go̱o̱r ɛ ciötdä min thuɔɔk ŋot ɛ cual ŋä yaŋ Dɛŋ. Ya, ŋän coward dee la, cäŋ ŋän ɛ coward duel, lakin di wä ŋän coward kɛ wä kac kat rɛy kuɔr ban. Cäŋ ŋän ɛ coward duel mɛ go̱o̱r ŋä biɛ jiɛ nya dämaar. I'm ready. Ma ji̱n nyan a yɔ̱ŋ yɛrɛ mui̱ kɛ ciötdä diɛn. Ŋäcni jɛ ɣöö ka la coward. Ŋuɔ̱t ɛ gulɛ ŋän anthem di. Gulɛ ŋä thiee rɔ gulɛ. Yɛ wur wi̱i̱ Dɛn Tuaŋ ŋuɔ̱t ɛ anthem. Dee jiɔni ji̱ I love you. Kä dee jiɔni ji̱ nɛnɛ mɛ wa wä bɛ rial rɔɔdu kä I'm still very strong. Nya dämaar. Ɛ ji̱n kueth ni ŋä yiëë bi luɔ̱ŋ kɛ kueth ni. Wä yo. Go̱o̱r ni ŋä ŋa̱c yɛ. Go̱o̱r ni ɣöö den muɔ̱ŋ kɛ cië bi jɛ. Bä kuɛn ni nyanuɔrä mɛ diɛl mɛ wa go̱o̱r nyanuɔrä bä kuɛn ni nyanuɔrä mɛ diɛl nuɔrä ya dee kuɛn ni nuɔdu. Ɛ jɛ dee lar ji̱n nya dämaar ŋuɔ̱t ɛ bä mɛ ti diarä kɛ mul. Jɔk bumɛ ti diɛɛr ɛ jɔk mɔl cu la but mɛ yɛ wi̱cä kumɛ dɔŋ ta̱a̱ kɛ diɛw thiŋ ɛ diɛw gulɛ miɛm kɛ ŋot miɛm kɛ ni thi̱n. Yɛ kɛ guiyɛ ŋot miɛm kɛ ni thi̱n. Ci ŋɛ nɛ wi̱c cɔt cäŋ ci ni wi̱c ɛ mur muɔ̱ɔ̱n ni ɛ lɔɔrä ciɛ ɣöö ci miɛm kɛ thuɔ̱k ɛŋɛ kɛl. A jɛ kuënɛ ji̱ gɔaa mä ku miɛm kɛ lɛ car nɛ. Amanɛ ɛn gua̱a̱r nanɛ ŋäc yɛ very strong. There is no wrong on it. 2 years old mä go̱o̱r yɛ la nɛn yɛ kä social media. A jɛ ni ŋot. 2 years old ja thin. Kä bä tekɛ kä next year bi ŋä nɛn takɛ 1 year old kä takɛ 6 month year old. Cu diɛɛr nyɛ dämaar ŋuɔ̱t ɛlɔ̱ŋ. Mɛ liip ni ɣöö Dɛn Tuaŋ dɔ̱ŋ dual ɛ wër di dɔ̱ŋ bɛ dual duel cɛ dual duel. Lɛr yɛ jɛ nyan a yɔ̱ŋ mɛ ɛ ja nyan a yɔ̱ŋ ɛ wä muc Dɛn Tuaŋ in trap. Jiɔni nyan a Dɛŋ ŋuɔ̱t ti nyan a dɔ̱ŋ yɛ cuɔ̱ŋ. An ŋuɔ̱t ɛ kan ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ nyan a diɛ mɛ duɔr jiɛ tɔ̱ di pany ma ji̱ nyan a rɔc ji̱ mu ma ko ji̱ nyan a dee gɔ̱rä kɛ ji̱ ram ya ja nyan nath. Kɛ ti kɛ Jubɛ. Guɛyɛ jɛ. A yɛn nɛy ti kɔn in cia pi̱i̱kun diaal thuɔ̱k. Ɛŋa min tiak kɛl ɛ ja̱a̱ŋ thimɛ jɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ yɛ. Cä wi̱c jɛ dee bak kɛ yɛ. So jɛn diɛ lar ji̱n ɛ nya dämaar nyɔrɔ gɔ̱a̱r. A cɛ nyɔrɔ dee gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱ri. Come down, wa down ni kɛ kä. Yeah, I can come down. I know. I know you need me down. I know. Ŋä yi down kɛ English. You know down in English. You know how I can come down. You know me very well. Man can come down. Yes. But you will say yes when I come down. You will say yes, you got it. You will say yes, you did it, Gattuang. Yes, Gattuang, you did it, Gattuang, you got it. You will say yes. If I come down, you will know that. Tiɛŋ kɛn kɔn ci kuëth ni kɔn kɔn ji̱. Kɛ ca gak kɛ ji̱. Lar ni ji̱ ti kɔn in di̱t wä lar run kɛn mɔ di lar ni wä yes. Di ri ji̱ dhɛ cɔl, oh my God, oh my God. Kɛ ŋa̱c ɛ thädu, di thädu cɔl, oh my God, oh my God. Ɛ jɛn thädu di cɔl ɛ. Ti kɔn thäk dee diɛn mi ɛn jɛ kɛ wä rɔ dee pany kɔn ji̱. Dee dee cɔl ni my God, oh my God, oh Jesus, oh my God. Di ciötdɛ ciötdɛ ji̱ thädu. Cu butan ɛ thäk dee diɛn. Thäk dan kɔn ji̱ mëë ben ji̱ wä dee pany di cɔl ji̱ ni, oh my God. Ca dee cäp, dee ji̱n dee cäp ko ŋi̱i̱c jɛn ɔ ji̱ gɔrɔ ko lɛr ji̱n. Ɛ la lam ŋän, lɛr ni ji̱n. Ɛ la lam ŋän. You tell me come down. Lɛ lar ji̱n nɔ dee, nɔ ciɛ la lɛr wut kä America mɛ lɛr ciek. Mɛ lar yɛ kä Juba ya kɔ lɛr wä mɛ. Lɛr man ya kɔ lɛr kɔn wun. You know if I can come down. Ji̱n cuɔ mɔŋ dee cuɔ go̱o̱r ta̱a̱ mɔŋ mi jiɛɛr. Mɔŋ dee cuɔ inɛn nyan a yɔ̱a̱ŋ. Mɔŋ dee ta̱a̱ mɔŋ kä ma ji̱n nyan a yɔ̱a̱ŋ ŋäc a wun ni ta̱a̱ mɔŋ mi jiɛɛr. Lo̱o̱n ni mɔŋ mi jiɛɛr. Gɔaa ni mɔŋ mi gɔaa. Ɛ jɛ dee lar ji̱ nɔ ni nyamaar gɔri gɔri bi cu cɛ idɛ mɛr gaat ma idɛ mɛr kueth ni ko ca mɛn kueth. Cɛ idɛ mɛr kueth. Ci bi jiɛn a bi kueth ji̱n ti̱i̱nɛ ji̱n ti̱i̱nɛ ji̱n ti̱i̱nɛ ci dee mɛr jɛ. Yeah, I can bring to Juba dee ben in Juba cu diɛɛr thin thin mi muc ŋä dual kä Juba. Dhɔl thin mi go̱o̱r ni ram bi ben waya bi ja thin bikɛ cop kä ji̱ soon. Jɛ dee lar yɛn yɛn wärä diaal palä nyimandan mɔ jɛ gɔn ran jɛ cɛ loc. Mɛ kueth ɛ jɛ kueth bɛ la yuɔr akɛ la yuɔr jɛ mɛ bɛ lɔc la cam nɛ wä te pany cɛ liɛ cɛ liɛ cɛ liɛ. Ɛn yɛ jiön ɛn a will come down te pany nyu nyu rɛ ɛn a kurthi kɛ te pany ŋäc ɛn wä yi dɛŋ ben a puc yi dɛŋ jɛ rɛ kɛ down. Li̱i̱n i̱ li̱i̱n i̱ li̱i̱n i̱ te pany guɔ̱r te thar guɔ̱r te thar kɛ kurthi. Nyamaar bi wuɔth wuɔth guɔ̱r kɛ kurthi nyamaar. A gɔrä ji̱n tharu bi wuɔth ku ji̱ guɔ̱r kɛ kurthi dee tɔ̱a̱ŋ kään ɛ ben. Thank you so much, all of you. Give me thumb, give me thumb, give me thumb, give me thumb. Kä muɔyɛ ŋä kɛ kiɛt. Muɔyɛ ŋä kɛ funny kɛ kɔn in ji̱ maar cɛ lɛ jiɛ walɛ mɛ a ja nyana yɔ̱ŋ kɛ jɛn nyana yɔ̱ŋ. A jɛn i̱ yɛ funny. Blue wa wäth wa ŋu lɛl thin nyamaar. Ɛ ŋu mi wa lɛl kä Blue House. So ŋän bä ŋa̱c jɛ Blue House ciɛ dee ca nyuth ŋäc ji̱n ŋa̱c jɛ Blue House ŋa̱c kɛ ma duel kɛ ŋa̱c jɛ. Mi ca inaŋ thin kä gɔaa kɛ ji̱ ɛ ɣän ci ŋän ɛ wur Blue House. God be with you all and God bless you. And God bless Nuer community. And God bless Nuer women. And nyamɔ nyɛ jäŋ gɔrä jɛn palɛ jɛ nyɛ jäŋ ma ŋäc thok nuɔrä. Kä ma nya nath yɔ̱ŋ kä nya nath yɔ̱ŋ palɛ jɛ cuɔrɛ jɛ ri̱t yɛn man kä ciek ci jɛ ri̱t kä wur ci ri̱t kä ran ci gɔrä kä palɛ jɛ. Tɛ ma go̱o̱rä ni jɛ kä den tɔŋ. Kä ma go̱o̱rä mɔ nandɛ. Cäŋ cɛ wen ni wä, oh my God, oh my God, cäŋ cɛ God cɔl ni wan. Ko ca jɛ dee palä kä dee jakä bɛ God cɔl. Ɛ jɛ nɔnɔ, ɛ jɛ dee lar yiɛ nɔnɔ, ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛn ca bi rɔal ɛlɔŋ. Kä ca bi gaa ɛlɔŋ. Kä ciŋ ni ram bɛ kueth. Have a good morning ni tiakä America mɛ kɛ Sunday, kä have a good evening kä South Sudan, kɛnɛ Africa in general, kɛnɛ Europe, kɛ have a good night kä Australia. God be with you and God bless all of you.